Naglaro si Kakawan. Shucks pala tong... Wala lang, gamitin mo sa exit lang para di ako masyadong May barya ba, boss yan? Dito Dito makita. makita. partidahan. Podi. 1 Ilang episode ba? si Podi. Podi. Anin mo ba na? Oh, sabay niya lang. Ano yung pet lang kami. Ayun, sasabihin na lang daw niya pag CD. Okay na daw. Okay na daw. Saan yun? Start na. Agad ah. Okay. Biyo ako agad ah. Ayos yan ah. Sige, pasok pa kayo. Go. Puto, may piyo ka agad. Nice call. Tapos si Miles Ocampo, sali niya. Si Miles, basali po. Akin na lang si Miles. Para may... Let's go, boys. Na, isa na lang kulong sa party ko. Hindi ka makakapag-save, gago ka. Sa ako? Si Asa ba Poyak. sila ganda? Wala. Kanina pa ako nakasave, boy. Tanga si Poyak. Anong ikaw? Tanga ang po. Hindi nagsasalita si Gan. Tapa kami. Nahiya Pasok. si Hindi natin sasali yan, pre. Pasok Pag niyo. bumalik yun ng ano. Pasok niya, pasok. Kamatay, buisit. Pasok vid, huy. Tayo pala yung ano na ear. Birds, kahit 5M wala ka dyan. Wala ka, Perks. Kawawa Sorry. ka sa'yo. Pwede meron dito. Ano na ba tayo Luedo ko to? Pero ang dalakas mat mamaya. Hindi tayo, mate. Sige, mamaya. Mamaya na Guys, ano, pasiti, mabasa guys. na. Nakabi- No, maya. Wala. Thank you. Sige. Kalimutan. Paribit lang, En. Mga F. Tara, baba. Mitch. Boom. Jum, paribit. Jum. Ready. O, laser tayo. Ayan yung mga baba. Laser tayo. Laser muna. Ba? O, tara, R2. Yun, thank you. R2 ready. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Tayo niya pa. Puta. Yan. Kung Amar, o. Tangin naman yung patay ka Mataas. doon, R2. Smooth, pre. R2 ready. 1. Up. Yun. Kuha ko dalawa. Kala ko wala eh. Angat. R2. Tapakar na matay. Loko. Brisyo ka mag-board. Pasok Tanga, R dahil- matay. Tara, pa R1. Gapang. Baba ka dyan. Pabil. Wala, patay kami. Yan na yun. R1. Gapang. Nakaapak. Ako na yung Okay, tayo, mate. Gumuhit eh. Tara, baba. Parang kaibigan kaaway mo ako. Kakampi mo ako ah. Ito, 1. Ewan ko ba, Up di ko to, alam. up. Push pa. L1. Oh, pakito, ano eh. Okay, pa L1. Sagad taas. Naiw pa ako. Sagad sa taas. Saka daw sa taas. Balik, baba. Papunta na mid. Ready? Naiuna naman. 4. Puta. Nakapasok lang yan ah. Ano yun, pre? Lang. 4. Hitable. 3. 2. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. Ang konti ng kalaban na. Boss D. Pareso na lang. Sok mid na matay. Tanood, nakakuha pa si The Raw Kicks dun ah. Let's go. Ay, kasi Ano naman si Good Tako? guys, damage tayo, yan. Give it tayo, mate. Baba. Pa R1. Oh, pa L1. Tagal mawala Lakas ng ano ko. vibration. Oh, tara, angat. Box mo na. L2 na. Ready, 1. Ina mo. Up. Ay, Okay, pa L2. Tok L2 Head, pa. pre. Oh, balik. Pababa yung bow. Saan yung papasok? Baba. Pasok Tayo, L na matay. MH. Wait lang. Pasok L na matay, ah. Micro. Good guys. MH? MH. Meron na? 4, 3, 2, 1. Up, 2 Pwede up, may 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up. Okay, tira. Oh! Tira pa, ha. Meron pa, SG. Tira pa, pasok L na matay. Yung Israel, ha, nasa gitna, ha. Sa gitna. Hawak ko Okay, pa. patay na. Ready pa, SG pa yan, ha. Hallway. 1 up, 2 up, 3 up. Pabihin ng Zoe. Pasok L. Sarap. Ano? Ito, meron Bill? Pabihin ako, ano. BL. Wait lang, date lang, Ray.
Gitna ka lang. Ito, Belo. Okay, Yan, tayo, yan. mate. Pasok ka. L2, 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 L2. Meron na sa L2, meron na sa L2. Late. Ito yung ano, Sa right. likod ah. Tara, Phoenix, oh. angatin nyo muna. Ang ina, nasetan ko na. 3, 2, 1, baba tayo L2. Laser. SG pre! Ba't bumaba? Ba't umiikot tayo? Laser muna. Ready, 1 up, 2 up, 3 up. Laser muna. 3 down, tara push nga, gitna. Push. Pagitna. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Pile 1. Hindi ako nakaupo. Tayo ng Archer pre. Okay, pile 1 pa. Angat. 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Tira. Pasok L. Nero. Pasok L. Meron pa dyan, oh. L. Yun, oh. Nice resume. Pabiel. Yan na yun. Grabe naman yung kayo. Sporting. Angat. Grabe naman talaga sila. Grabe yung top 10, ah. Ibi tayo, mates. File 2. Pareso na lang kaya, no? Sato. Grabe So, naman. mag dyan sa ano, sa Phoenix, nagda-drop ng SU yan. 3, 1 up, 2 up, 3 up. Tara, 3 down, push ulit. Ready. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, push. Pabox. Box po. Punta ako ha, nasa ano ha, hallway. Okay, pasok L. Pasok. Yung bow oh. Yung bow. Gago ka ba? Ano kayo di mo papansin? Pre, pa City Ray. Pasok L. Yan, ano, Lahat ng comment that's na Ibi tayo, mate. number Tama? L2 na, kahit walang kayo, mate. Yung iba. Ito to, sa likod, oh. May isa, oh. Okay. Uy, Gago. slow. Slow. Nag-slow, ah. Check likod oh. L2, tingin lang ha. Wala. Likod lang. L2, takbo nyo muna L2. 3 tatra, push balik. Push balik, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, push. Okay, push pa. Bisong po. Atras ulit. Pa L2 yung Jesus sa likod, yung Jesus. Pasok L na matay. 3, 2, 1, tara nga, diretso L1. Phoenix, oh. Puta na mo! L1, diretso L1. Tangan pa rin yun! God, ready. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Push L2. L2 yung XOL. Ito kalahati muna. Yunaryo. Kalahati. Macro, MH tayo, macro go. Kalahati po. Ito ready, 1 up, 2 up, SG. 3 up. Tira. Nice one, guys, cancel. Tira pa. Pangitin nyo. Gago mo. Tira pa. Meron pa, pasok L lang. Pasok. Yung Ags, oh. Grabe naman si DX Kim. Yung Ags. Parang lindol, nagwawala. Pasok L. MH. Grabe naman yung iyo na yan. Hindi na naalis. Angat. na naman. 4, Grabe naman. 3, babalik tayo. 2, 1, balik. Ready, 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Balik. Ang ina mo. Balik. Magoma. Visit kasi na yung ko. Lintik. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Wow. Iba, pasok L. Parang lambot na SG ngayon ah. Pasok L, ha. Grabe naman, daming iyo pre! Fuck! Aray ko. Okay, pasok. Bit po. Pasok pa. Back lang, ha. Bill. Easy, Okay, ah. 3. Pwede na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Tira. I'm dead. Okay, tira pa. Ubos pa. Sa combo ka, king ina mo. Tanga ba? Pasok. Gitna pa daw. Yung hoy. 3 ton Phoenix. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Sige pa. Ba't ako namatay doon? Pasok. 3, 2, 1, Naman, ganun. file Ay, to thank side. you. L to side. Grabe, di na ako nakapatay. MH. MH, macro go. Dikit, papa. Compress. PL lang, boss. Fox. Compress mo na, compress. Compress dito, do. Okay. Likod, Paisi ako. Malikuran na naman. Lang. All index, pa City Goal. Ito. Ako pa BL, boss. Fox pagkaya. SJ na. Nasa hagdanan. MH. 3 to, L2.
Unahan sa likod. 1 up, 2 up, 3 up. Ay, di L2 muna. Reso. Oh, Box tayo sa box. Ready, 1 up, 2 up, 3 up. Tapa lang. Box lang tayo. Ready, 1 up, Phoenix, 2 ayun up, na. 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 3, 2, 1, SG pa. Aray ko. Liban. Okay. Taban. XX pa lahat yun. Pangit. Kala ko sa akin na lahat yun. Tapak nga tayo ulit ng L. Rinig ko rin. Tapak ulit ng L. Signal na daw ground eh. Grabe. Isa lang Tapak nakuha L, ko ah. doon. Wala. Dito Hindi lang. pasok. Grabe talaga yung prevail na yan. Yung mga iba, huwag kayong lulubog. Okay, 3, 2, 1, di tayo, mate. Ready ah. Traffic, baba. 3, 2, 1, balik, ready, 1 up, 2 up, 3 up, push nga L2, push L2. Aray ko. L2 pa. Sagad mo na L2. Bitaw pa yun. 3, 2, 1, balik. 1 up, 2 up, yung Archer. Pasok L. Ready, Phoenix pa. Ready, Phoenix ha. Bading, putang ina mo. Pasok L. Ayaw talaga pumasok. Tirad. May laso na naman. Pasok L. MH tayo, Para Macro. angat konti. L2 side. Lakad niya. Excuse me. Lakad niyo muna. Compress lang, dito lang. Baka malikuran kayo ah. Ayun, tingin sa Dito tayo, likod ah. mage 3 to, tara, baba lahat, going mid. Going mid. Sa taas sa mid. Push, isa-isa. 1 up, 2 up, 3 up, yung lokad siya. Puta. Hindi Okay, nagpuprok tira na yun pa, ako ah. likod pa yung likod. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Yung easy ah. Okay, yung sa gitna. Sorry. Okay, tira pa, yung Joed. Yung Hoy. Eh, tira pa. Pasok. Capacity yun. Pasok nga. Pareso nga nung Urek. MH nga. Pasok ah. 8, 7, 6, tutan nyo. 5, 4, halat. 3, 2, 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up. Okay, tira pa. Phoenix pa. Archer! Laban. Wasak! Pasok. Laban, Ay, pasok. nadadaan sa Archer, pre. Pasok. Samahan dun Kenji. Pasok pa. Sinasamahan ako na Kenji dun sa gilid. Ilang sarili. Down mid. Talaga. 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up. Yung kaliwa, pakapal. Ang ina mo. BL, Ikot na lang. Lablab pa, BL lang. Compress. May Pareso nga nung namatay. Pareso, ito. Jogger revive. PFB ako man. Sa Facebook daw. MH. 3-2 pa lang ha. Hindi angat yan, bading yan. MH. Pabiya ka pa. Ano? MH tayo? Baba. Kaliwa mo na. Liwa mo na kayo, liwa. Rito, narangat, R. Wag. Balik. L. Push L. Push L. Pa left side, angat nyo taas. Choke point nyo dun sa taas, L1. Pangat L1. 1 up, 2 up, 3 up. Ang ina mo. Ina mo. Andun pala. Sabay nga ng tangina mo. Tapak ka, L. Pasok mo sa box. Dito, Oh. nakatira ako dun. Tasan. Kung nakatira kay Labos dun, nakaliban agad ako. Pasok nyo sa box. Pasok L. 8, 7, 6. May mo ako. 4, 3, Gusto ba naman ito nasa fuck? 2, Beat pa rin. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Tira. Ay, Tira pa. Nasa gitna. Yung iba. nahila sa Gitna na labas. lang. Buwisit. Gitna na lang makapal. Okay, pasok lang. Aray ko, namatay ako. Nahila nga ako sa labas. Tornado. Ito, ready, 1 up, Phoenix, Toto, Hallway, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 Pangina mo, up, up. Sabog ang head. 3, 2, 1, pababa. Going baba. Tapak ka, mid. Namatay. Mid. Going baba. Diyan na pala yung tapak L. Pasok. 8, 7, 6, Aray. 5, 4, bigyan ako. 3, 2, 1, up, 2 up, 3 up, 4 up. Tira. Wow. Okay, yung Israel, oh, hawak ko pa. Yung Swiss ah. Doon sa gitna. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up.
Biyaya ko Pasok lang. lang. 7, 6, 5. Di sabay-sabay yan. Pwede ratratin kita. 3, 2, 1. Ratratin nyo ang gitna. Ratratin nyo. Ready. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Aray! 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 4 up, 10 up, 7 up. Up. Poyak, so. Okay, pasok. 4. Okay, 4, 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Tira pa. Aray ko, inombo ako. Tira pa, gitna pa. Laban na, Yan na pasok L. yung raid ng Phoenix, ha. Susunod. Ito, nawala yung takal. Pasok L. Grabe si stupid. Putang ina mo. Tira lang mga sa Bagsak, pre. gitna nyo ha. Bila sarili. 7, 6, 5, Masiti bon. 4, 3, 2, 1 up, 2 Biyaya up, ko 3 lang. up, 4 up, 5 up, 6 up. Laban pa. 3, 2, 1, ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Yung gitna. Na-shockwave ko pa. Nice one. Wala na sa gitna. Meron pa, BL. Pasok L. Ayun pa ako na. Ito, MH nga. 3, 2, 1, trial to nga. Go nyo. Go nyo. Do. 1 up, 2 up. Cancelin mo yan. Uy! Putang Cancel yan, boy. L2. Sabi ko Reso nga, nyo namatay. delikado yun eh. Theory ka. Doon. Kaya ako matras din ako. Walang Push MH. tayo, balik ka. Wait lang. Okay, Babs mo na. Uy, namatay. Hindi ka na XG ah. Okay, 3 to attra. Push pa. L1 now na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, pop. Tira pa yung Charlotte. Likod, ha. Likod. Phoenix. Yung bading. Ready, 3, 2, 1. Ang puwet na naman. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Di ba tayo lahat sa likod? Tapak nga, L. Aray ko! Ay, tangina ba? Pasok, L. Nawalit si DX King. 7, Ayun. 6, Ano 5, pa, BA? 4, BA. 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Box mo na, maglaro, box. Box mo na, 3, 2, 1. Tutok hallway. Hallway. Pero nasa gitna. Hallway pa. Wala na matutukan. Yung DC pa cancel. Hoy. 7, 6, 5, 4. Paratat ako ng box sa 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, Gago naman na ng Lord dito. Pasok. Tayo lang. Sa Kuragi, dadakdakan tayo. Okay, BL ako, compress. Karma. BL. BL. Nagwawan natin yung hosting. Lang. Or macro lang yan. Ayos ako. Time Macro H. lang yan. Ito, mix na. 3, 2, 1, baba. Dami kong dits. Diyan ba sa mid? Wala. Ako nagkasabi. Oh, dito muna, pagitna muna kayo. Wala din sa ara. Doon sa ano, L1. Taser nga. Lakad lang. Ito lang, macro. Nag-file to bon. Tara, 3, 2, 1, L2. Malilikar. Laser nga. Yung raid nasa kanan na. Low flat. Likod mo na, likod. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, Yan na paano 4 dun. up. Ready, bababa to SG. Balik nga sa gitna, pagitna lahat. Dali, reso nyo namatay. MH tayo. 3, 2, 1, tara, L2 push, MH, L2 push. L2, ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Aray ko. Wish. Ano? Hindi na umabot. Ano kasi pre. Nice, Resu. Kung sino ka man, ang angas. L2 lang ah. Oxy, baka makagalaw. Butan, no? Grabe naman. Puta. Wala na. Panis. Tara, MH nga. 3, 2, Tawa ko muna. 1, tara. Maganda ba kalasitan natin guys eh. Wala pang MH muna. Balik. Di sabay. Sabi Ayos mo. daw, MP. Ayan na. MH. Pabi. Sa L ah. 2, 1, tara, L2, L1 pala. Tara, pasok tayo. Ready. Tara. Ready. 1 up, 2 up, push. Gago. Pasing pa kayo. Aray ko Aray po. ko. Wala nakatira. Sag. Si Ubib Tapak nag-abang lang din. Di nag-ano. Naman ang buntot na naman yung tanga. Pasok. So ito Layo ni Kota nun eh. Pasok L, pasok.
Pero one up. Kuha mo? Okay. Yung ano, nasa gitna. ano, Archer, oh. Yung bow, Ganyan, yung bow, Archer. PA. Pabihay nga ako. Joke lang. MH, Kasi sa kakol, Ilocad siya. Tara, 3, 2, wala pang emit pa unahin mga kabon. 1, baba. Bababaw, nasa L2 yun eh. Wala. Laser muna. Laser power 2. Power 2. Phoenix. Ito, Arto, ready. Ito. Nasa lupa. 1 up, 2 up, 3 up. Naunahan na ng XI, oh. Tira na lang. Tira pa. 1 up, 2 up, 3 up. Gago. Balik Shit, L2 box. Resto nyo muna. Ready pa sa SG. Pwede pa to. Gago! Ito, 1 up, 2 up, 3 up. Pushing na SG ha, pushing SG ha. Ready, SG pa. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Tira. Putang Tira pa. Nilulubugan kayo nung Pasok L. Hindi yung pinapa. Nasa R yun eh. BA pala. May B ako dun. Dorog. R pala, R pala, R. Di ba? Pasok R. Ito pumatay sa akin. Hindi naman. Si Easy. R. Pasok. Bitaw, mate. Puta, nawala Ahoy, tuloy yung tropa tirahan ko. nyo. Tangina kasi di 3, 2, 1, pumasok tara push nga R2. R2, push na. Phoenix, ha? Bakit? Nililikod ah. Ayan, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. 6 up, Nice 7 up, one. 8 up, Fuck. 3 tayo, easy. Aray! Patayan, already 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Sige pa. Ready pa. 3, 2, 1, ready 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Pasok R. Okay, 3, 2, 1, ready 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Tira pa. Kirk, pang. 3, 2, 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Pasok. Ready pa, 1 up, 2 up, box pa. Yung prevail na sa gitna. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Okay, pasok. Wala man lang una pa namatay lahat. Damage tayo. 3, 2, 1. Tara po siya, R2. Nauna na XI doon, no? Agad Tepa, mo. banggaan. Bangga. 1 up, 2 up, 3 up. Bangga. Oh, pasok sa box. Resu. Ready sa SG. Macro ko. Pushing isang tatlong Itong ano. tanga. Resu Macro. lahat. Resu niyan. Damage mo lab. Eba. BL. Ito na, ready. Kaganda. 3, 2, 1, tara, push R1. Meron pa MH. Ready, 1 up, 2 up, 3 up. Sige, nagdalawang isip po. Okay, laban. 1 up, 2 up. May DOD pa ako. Ay ko, yun Tingnan nyo na lang. Pasok R namatay. Pasok R. Let palikod. Parang nakakapansin ako. Pag umuuna kay Fix, mamamatay ako. Okay, pasok. Ready, oh. Ano yun? Grabe ba? Kita kayo. Okay na lahat. 3, 2, 1. With MH. Yagso. Baba. Oh, nawala si ganda. Ito, ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Patayin nyo. Angat taas. Nauna. Gago, naubos pa tayo. Angat taas. Linis muna bago pa galaw. Nakakalubog. Okay, sige pa. Wala na. Ay, dun? Dapat tayo R. Di ako naglalag talaga ako. Akala ko, Dapat R, pasok. Ampas lang ito. Epes yan. Sayang. Saling. Saan yan? Kunin ko. Saan yan? Mga isa Epes. Dito. Soners. Pasok ka R, bricks. Pasok ka R, bricks. MH ka muna. Angat ka R2, konti. Balik nga. 4. 3. Karat nyo na lang. 2. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Karat nyo pa. Laban pa yan. Dami pa. Ready. 1. Up. 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Tangina, diniod Pasok lang. What the fuck? Pasok lang. Ready pa. Pasok. Ready sa S. Pasok yung ano. Ito. Pasok. Ready sa SG. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Tira lang. Awat ka. Okay, tira pa. Nice breezy boy. Okay, sige pa. Uy, nice breezy boy.
Ay, Okay, ready? 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Spaman yung gitna. 2. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up. Tira. Walang Aray ko. tumir. Ako dun. Sige, pag gitna na kayo, pasok R. Nakayo na kami. Gitna kayo, pasok R. 3, 2, Sa- 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Asan na ba yun si ano? Asan na si Ampas? Asan ka na, Bricks? Pasok R. Sinali ko na. Silang sarili. God. Sinali ko na saan. Ah. Okay, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Okay, tira pa sa gitna mo na. Gitna mo na. Yung DC. Pitay, mate. 3, 2, 1. R2 yung ali. R2 daw, meron Phoenix dyan. Marami. Ito sa gilid ah. Okay, angatin mo muna. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Matakbo pre. Oh, atrasan mo na. Balik. 3. Paribit nga mo. Nani. 3 to R1 push. L yan, L. Layo. Tara, L, pa. Di marami. Sa mid, man. Mid, 3 to 1 angat mid. Ready, 1 up, 2 up. Sitan mo. Pa. Ready, 1 up sa gitna. 2 up sa gitna. Pa. Pasok. Ang yan yung poke na 1 up, 2 up. Meron pa sa gitna. Puta. Ito yung likod. Lukan. Palagi na ako, Podi. Pasok. Yan Yun. Akin yung isa, boss. Kalagi. Pasok. Ready, 1 up, 2 up, 3 up. Pa-BL. Yung Zoe. RBA. Pagkaya. Yung 007, pahit pa. Kanino punta yun kay Kirk? Pasok. Yung aning. Yung hang pala yun. Gago, nakapiyo. L ba? L? Mid. Meet. Ay, gago, napindot ko yung SP. Bitaw MH, ready. Oh, bah. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, tira. Tira pa. Dito din nala ako. Hindi na ako combo. Iba. Ready pa. Malaw ka, king ina mo, burnik. Sinabi kong baba. 3, 2, 1, baba. Kaliwa. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Angat pa sa taas, angatin nyo. Pasok L. Pa-BLBA. L2. Aray ko yung Christine. Gago. 3, 2, wala. Balik. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Pabalik ng box. Okay. Ina mo, sayang. Hindi ako tinutukan dun, Jo. Pasok Tangina L. ko, naabutan ako. Pasok. Sayang, tumakbo sa... Pasok. Kaya ako may... Masok clinic ka. Okay, 7, 4, 3, 2, 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up. Pop. Ba't SD nandito pa, kayo, 8, Zen? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Bilang ko, pre. Ano? Gago ka kakaubos ba? na kayo. Gago. Hindi nga ako. Ready, 1 up, 2 up, pasok pa. Gago, May L yan, di ba? Pasok pa. Oh, L. yung easy, naka-slow yan. Pasok pa, biing nga. Patayin ko yung 1 up, easy, 2 team. up, 3 up, 4 up. Okay, Bang! kita. Kakomba ko. 1 up. Hindi namatay. Okay, Titibon. pasok L. 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 Mid up, ko 6 na up, pa. 7 up. Tanga naman. Bago. Gago. Hindi pa ito. Ina. Pasok. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 8 up. Grabe naman si kaibigan. Buhay na buhay. Ay! Pasok. Wala pa, B. Sana Waps. B. Pasok. Sali na lang kita sa amin muna. Sige lang, Pasok, papunta pasok. pa lang ako. Okay, pasok. 1 up, 2 up, 3 up, 5 up. Meron kita. Ubus tayo. MH. Trial 2. Ay, dito na lang. 5, 4, MH? 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 5 up. In Jesus, oh. Naslow ko. Sakay, Jesus. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up. Hawak ko siya, Mara.
Pasak. Sige pa, ready, 1 up, 2 up, pasok, L. Aray ko. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Yung rating ng mga tanga. Okay, L lang, box lang, box. Pasok, Ha? Namatay ako eh. pasok. Naresong to? Gago, hindi na po. 8, Hindi na rin. 7, Pa-BA na lang. 5, pabiya ka na. 4, pabiel. 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Aray. Tira pa. Patay na yung heater nila, pre. Mga ano na lang yan, par. Tiga cancel, par. Kipa. Nasa nurse ako pasali na. Uy! Kita nyo yun. Pasok kain. 4, Pa-BA. 3, MH? 4-3 gago, kakapasok lang yan. 4, 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 10 up. Bobo. Nakatago sa SD. Gago. Okay, sige pa. Sige, sa nurse ka na lang. Puntayin kita. Ready? 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Uy, sarap! Nakakombo na naman. Ready? 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Yan na, kay FS Gods na kami. Sige pa. Double FS Gods. Ready? 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Ito yung easy sa kanan nasa gitna na. Patay na yung Ito Jesus yung na lang. umusok ko, may lumulubog. Ayan o, Jesus. Ready? 1 up, 2 up, 3 up, in Jesus na lang. Jesus Di ba? na lang, sige. Easy, pinatay ko. Kaya Panis, Pio. Ayan na, Phoenix mo. Ready? 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up. Tira pa. 7, 6, 5, Ay, 4, 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Yung chat, aray ko! Ang sakit! Pasok! Israel. ay putang ina mo, naiwan ko doon. Pasok lang! Pares ako, Humberto. Boss Fox, pagtripan natin yan. Pares ako, Humberto, pares ako. Okay, meron pa sa gitna, nag-hit. Pa-BA ako lang. Pabiel po. BA, BL. Tingin na rin ng BA LP. orbit. Mamaya. Good time, mates. Parabit. 3, 2, 1, mga po. Pasiti kayo. Ay. Isipin mo kasi yung jowa Si Nick. mo. Sa mid. Ang atas! Ay, baba! Pukay na. Boy, yan. Pumasok yung Phoenix. Parabit lang. Ay Parabit. ko, Jesus. BA, boss man. Okay, 3, 2, 1, angat, ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, angat. Sige pa, hanggang likod, tutok likod, ay siko. Nakombo na ako. Okay, 3, 2, 1, gitna, yung Israel, ready, 1 up, 2 up, 3 up. Ito pa yung Ali. Ito pa. Gago ka. Yun sila boss di MH, angat MH, to. gitna. Pasok mid. Magaw. Number 6. Pasok mid pa. Si Doro, favorite ko. MH po, 3, 2, 1, banana. Kanan. MH. Nasa kanan, pumasok SD. Balik, laser. Ano nga yung Phoenix ha? Laser muna, trial 2. Ready, 1 up, 2 up, 3 up. Nagsiatrasan Ay, no. no. Push. Nasa likod na kalaban. I-push niyo ang Sa atin, box. Push yung box. Kalate na, Bon. Box, ready. 1 Ay, up, easy. pador. 3 up, 4 up, easy. Saktong-sakto yung ano type mo doon, kaibigan Tara, na. push. Pasagod. Pasagod ulit. Tara, pasok L. Pasok L, pareso. Yung likod na lang, yung K sa likod. 1 up, 2 up, 3 up. Sige, Miles. Pasok, pareso. Pareso Pa-BA, ng BL. main character. BL, Ako lagi, BL. andyan lang, baka makancel yung mga MH. Sayang. Okay. Bitaw nga, MH, pabil ako. 7. Pasok ka. Pasok Phoenix. MH, L2. 1 up, 2 up, 3 up. Aray! Eh! Ina, pareso ulit. 3. Harap pa yun. L2 muna. L2. Ayun na, pushing na sila. L2 box. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 5 up, 7 up, 5 up. Sagad pa. 3, 2, 1, SG pa, ready. SD. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Tang ina mo. Naka-critical stack. Hindi na ako nakascore. Tabak L. 3, 2, 1, pasok. Papuling ka yung top.
Sarap! Pasok. 11 pa, 11. Ang ina mo, karma. Nabiel po. 3, 2, Pasok dali. 1. Bago ko mag-BL. Trial 2. Naglalakad Trial pa 2, sa pabay. Ready, 1 up, 2 up. Sige, nasitan na nila nito. Push. Uy, grabe naman si Boss Box. Hindi, push pa. 1 up. Lakas ng easy Push ko. pa, push pa, push pa, push pa, push pa. Pa, likod ah. Likod. 3, 2, 1, balik. Pushing, Phoenix. Balik, ready. Palati na. 3 up, 4 up, balik. Kinaltokan ako. Puking Balik. ina. Wasak. Lalakad yung iba. Ito pa, ready, 1 up, 2 up, 3 up, trade. Bod, lipat ako lamon. Isa lang pala yung BBA dito. Wala na, Ayaw pull na na ako. doon. Dito ka na, pasok L. Tatlo yung BBA dito, ready, 1 up, 2 up, 3 up. Ano daw? Ano sabi ni Waps? Talaga yung box. Yung chaos, BBA mo rin, kalat. 7, 5, Iba din yung... 4, 3, MH, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Boom! Ay! Putang ina mo, wasak. Aray ko yung easy. Easy. Yung easy. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Tangin na, galing talaga ni FS Gods, pre. Ready, 1 up. Nare-reso ko. Ito ba? Yung DC. Pasok. Gago, nag-ESP agad. Anong bilang to? 4, 5, 6, 3, Itabol, 2, 1 itabol. up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Papakita na tayong patay. Tira pa. Ready, 1 up, Pumupulen 2 sa up, akin 3 eh, up, kapag 4 up. hitabol eh. Ito ba, raid team? Putang ina mo. Ba't ako na lang mag-isa dito? Taray ko, pasok Tahimik L. naman ano kasama natin. Perds, ba't ganun? Dalawa lang na score. Ha? Dami. Kasama natin ang Pasok. tahimik. Sino? Tayo nang ata ni Ryan yung nagmumake. Pasok. Di mo rin ako waps, Ang ha? ina. Patay tayo. Ang ina mo. Wala si Busban? Bobo kasi ni Hoy. Wala. Kinancel pa ako. Hindi sa nasa gitna nila. Yung easy, Pabihin nasa ako. gitna rin. Ready, 1 up, 2 up, Ay, 3 sayang. up, Ano? 4 up. Sayang. Pabi. Eh, tira pa. Ito yung god, oh. 1 up. Itabol. Ito ba? Double 7. 3, 2, Gago, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Sige lang. 5, Kahitable. 4, 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 Eh, ba't up, kayo 5 up, gago? 6 up. Aray ko! Ito naman? Ano pre? Ay, ko din. Hindi ko si Busban nag-drop ng PO. Tapos, Wala. Hitable pa. Hindi pa hitable. Tayo na. Piyo kasi. LP pads din, mame. Lala, puta. Ito meron na marami. Okay, Sino 3, naka-auto 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Nag-PO talaga yun? Tira. Okay, Lang po. para may mapatay ako. Pabi. Okay, ready pa, 1 up, 2 up, 3 up. Meron pa yung Kiyo. Hindi ako makakombo nito. Ayun, up Ito, combo. Titik na ako. Tira. Uy, gago, miss. Yung Kiyo, may iwa ko. Uy. Hindi tayo, mate. Dito, trade. Silipin ko. Ang ina mo. 7. Pumasok SG ah. L2, bilisan mo, mamamatay tayo. Andyan na. L2. Grabe naman si Tito Nax. Patay ata ako, pre. 3, 2, 1, balik, push. 1 up, 2 Ito, up, 3 up, push, balik. Sabi na. Wala. Balik. Aray Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Sige pa, balik pa yung wish nasa gitna lang. Tsaka easy, huy, papatay. Ayan oh. 3, 2, 1, tara, Hindi namatay. push ulit. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Sige pa. Kita ba yan? Gago yung show. Pasok. Pabi lang ko, karma. Ulang damage yan. MH, 3, 2, 1, try L2 ulit, MH. Tara, Good, ito ah. lang ba? Balik tayo in 3, 2, 1, yung wish nakalabog. 1 up, 2 up, yung wish muna, yung wish. Takbo si Wiswis eh. Ano ba, balik? 3, 2, 1, push. Ready, 1 up, 2 up. Sa Kahagi, dadakdakan kayo. Meron yung Phoenix. Okay, ito talaga to. 3, 2, 1, tara, push na. Ready, 1 up, 2 up. Easy. Next one. Malay ko po. Pasok pa. Aray. Patay ako. Pasok lang ha. Sabay-sabay tayo namatay dun. Wala Pasok Pasok tayo, mga tropa. Okay, pasok. Yan. Private na lang. Thank you very much. Pabi. Lutan nyo, 7. 6, Pabi. 5. Piratan nyo yung box. 4. Meron na ata dyan pwede. 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up. Pa, ready? 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Tingnan mo, Chad. Gago ka ba? Nice one, Wax. Box, Yan gusto ko sa'yo. Jesus, oh.
Laro reso ko. Namo. Slow ka, Hindi siya. boss. Hindi siya, hindi siya. Pakuha niya ako, Bon. City ako. Ang ina mo, Tago dito pa kayo sa dyan. timingan. Pasok. Tago pa kayo ah. B. MH, L2, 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 L2. Yan. L2, L2, Tabi, L2, tabi. L2, L2. Ay, pasok din yung SG. Nagbiyan ako rin. Eh, sige, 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 Taman? sige. City mo ka ako, Bon. Puta. Ito. One up, two up. Yung Zoe. Yung Zoe. Lumulubog, Grabe ibihin naman nyo. yung iba nun. Binin Ibihin naman. yan, ibihin nyo. 3 tantra, push ulit. Babay time tayo. 1 up, 2 up, 3 up. Okay, push a box. Paresu. Kyle, yung hoy. Patay kay Bo. Sabi na. Sayang. Paresu. Pasok L po. Pasok L. Patay kami ni Smooth. Nakakatamad kasi tirahin yung puro L, miss. Paresu. Kaya ka, visit. Paresu. Sino may ano dyan? Pilipin ko. Okay, bitaw MH. Tabi L. MH. Nawala to. 3, 2, 1, baba po. Ayan na. Ah, baba. 1 up, 2 up, 3 up, baba. Uy! Sa Aegis. Ay, gago. Oo, Nabiyan ka naman. Nagambahan. Tara, Smooth. Sige, baba pa. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Ready sa Phoenix. Di pa, ready mo sa Phoenix. Pasok. Balik. Taas. Pasok L. Yung raid ng Phoenix, ayun na. Asan? Ayun na Ito, naman. ready lang. Paakit na. L. Na-fresh. Tangina mo. Ito na. Si bagal nung... Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Umaangat to. Sinilip ko pa kasi. Pasok Hindi ako L. nakasama. Yung Zoo. Gago. Sa gitna. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Sabay Meron tayo pa. mamatay para maangas. Nakatapak yung SG dito. Ayan, pumasok Okay, SG. pasok nga sa box. Pabihin Hindi, mo, marami Ops, din tayo number namatay eh. 6, BL mo ka. 5, 4, 3, Number Sabit 2 lang was tayo. babi. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up. Pasok. Eh, pasok lang. Sarap magkubli sa gitna. Pasok. May nasa gitna pa. Lukad. Sa lukad. Ito ay mate, Sakuragi. Namo. Bukayo, dali. Tangina, Ready, 1. Up. Uy! Pumasok ka Phoenix. L2. Late. Puta. Kanya-kanya higaan sila. Late. Sige. Ready, 1 up, 2 up, 3 up yung solo. Bobo. Balik lang. Tira lang. Ang ina mo sila Sige, lupo. atakan nyo. 1 up, 2 up, 3 up. SG Dami pa. si Boss Fox. 3, 2, 1. SG pa. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Tira pa yung easy. Ayos pa, Boss Fox. Ginawa mo, Yung brother. swiss Ako nakuha ni Boss. 3, Yung 2, 1, fighting pasok L. birds. Ready, 1 up, Sige, kuha na Gago, boss yan. sayang. 2 up, 3 up, 4 up. Sige, Ang pasok dami lang. nun. Ayun yung raid ng ano ah. Ready, pasok. May city ka ba? Reso nga ako dito. Waps. Pasok ka. I-compress sa party. Nakaiuna naman ako. Real. Okay, bitaw mi. Hindi na naalis yung iyo sa akin. 3, 2, 1, baba po. So, ready. 1 up, 2 up, 3 up. Sagad. Sagad pataas. Sagad pataas. Balik baba. Ready sa kaliwa. Kaliwa tayo. Ready. 1 up, 2 up. Ready. Okay, ready pa. Laban pa. Tapak nga L. Angat niyo sa L yung mga buhay. Pasok. Iko. Kami Kami ni Chad. Kailangan ko umiscore ng 50 Ikaw po. para top 1. Same. Saan daw L pa rin? 50. L. Bilis na ng 50. City pa, City. L, no? L. Pasok. Bitaw mi. Gago, okay yung score ah. 3, 2, 1 up. Archer Gods pala ako. Eh! Di pa ako itabol. Pinagtitira ako nun. Gago, tirahin na. 3, 2, 1. Baba mo to. Bawain mo. Ready. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Tawahagi ako. Gago, 5 na ulit. Sige, push. Baba. Wala yung nasinipa ako. Balik. Gago, yung Phoenix. 1 up, 2 up. Patay tayo. Takahin ko po. Angat. Angat mo na. Pasok L. Ubus tayo. Pangit ng ano ng Phoenix, no? Pambading. Sunod-sunod na yung patay. Pasok L. Zak. Na MMR ko. Para akong si Chad ah. Yung Chad na ko na. Kalaban na. Ito, MH tayo. Yan niloloko. L2, 3, 2, 1, L2. 2, Easy. Sige. Ready. 1, up.
Uy! Tara, L1. Pating. Tara ba? Wala ba? Tara, L1 baba. Ay, sige, lo. Wag. Baba. No. Angat tayo. Pinig ko na yan. Tapos pat, ready. 1 up, 2 up, 3 up. Tira. Ito pa, yung... Ito. Raid. Nawat yung raid ah. Angat, 3 ton, angat taas. Ready, angat. 1 up, 2 up, 3 up. Angat taas. Huwag hindi namatay. Oh, Oo, doon. sak. Dikit lang pala yung laban. Pasok mid. Labas muna ako, naiwa ko. Pasok mid. Dikit. Nasa AR sila eh. Mid. Kala ko ba? Yan. Sino, timo dami oh. Ang dami gago. Okay, compress. Nasa L yun. Tayo, Nasa L mate. sila, pumasok Wait sila. lang, baba, May MH. mage. No, Diba? wala MH. Ready lang. 3, 2, 1, tara, push tayo sa box. Ready, 1 up, 2 up, 3 up sa box ha. Box. Nasita ko ang gitna. Okay. Ready, 1 up, tara, pile to naman, push. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, Parang kami din dyan sa awak. pile to. Ito yung ang. Pile 1, balik. Sige. Wala akong mapatay. Pareso naman oh. Puta, Kakapagod na ina. mag-board. Tong. Ready ha, Pasok. compress. Bita MH. City nga, Bon. L2. Ito. MH. L2 mo na. Ano lumubog dyan? Ayan na. 3, Patay. Aro. MH mo na, pa-MH. Reso nyo. 1. Tara, pupush tayo, balik ka. In 3, 2, 1, tara, push ulit. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Oh, Sakuragi. good. Pasukin nyo na, wala nang skill. Pasok. Pinens. Gago. Kagong, kunat talaga ng prevail na yan. Pasok, L. Kita niyo ba yung Sakuragi doon? Tornado doon. Ay, Pasok parang ka, El. prevail. Up. Tinitsi ko na yun. Tapos kinuha Makulat mo. talaga yan si Prevail pre. Kalbo yan eh. Pasok, L. Napabi. 3, 2, 1 Lamang lang. up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. City nga, Bon. City 1. May sa gitna pa. Ito pa, yung sa may hallway. Wala na sa gitna. Hallway. Always. Pagka. Hallway mo na. Hindi na nagpo-proc yung 147 ko. Kung hindi na skill ko. Dami ko. Cool index. City. 3, 2, 1, MH, baba. Gitna, gitna, gitna. Push, 1 up, 2 up. Pa-R-side mo na, wala mo na angat ah. R-side. R-side mo na, wala kasing aangat mo na. Okay. R1 nga, R1, pasok R. Mga talag. Kami lang ni Nate. Pasok Puta. R. Angat taas. Pa City. Kami lang ni Nate MH. umangat. Yan sila namin. Ako sinilip. Ang City igli. Bon, City. Okay, bitaw, MH. 3, 2, 1. Babayin ko to. Sabi, Baba. Ngayon na. Ready, 1 up, 2 up, 3 up in Jesus. Oh. Putang ina, lumubog. Eh! Ina ka. Namatay ako. Okay, angat ulit sa taas. Huwag na maghabol. Yeah, Angat ulit. lubig tayo. Meron pang pinik. Pasok ka namatay. may ice. Ayun, sige. Okay na. No, Ang Ben Bon, yung dalawang Phoenix na nagka-clash, oh. Down mo ako ano. Okay. Wasak eh. Wasak. City. Okay, bitaw, image po. Puta, 2K pre. Even, baba. So, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Gago. Apat. Nasa pola. Balik. Ready, 3, 2, 1, SG. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, SG. Yo, Ay! tanga. Uy, gago din na cancel. Ready, 1. LJ! Na-cancel pa ako. 7 ko pa eh. Pasok mid. Cancel kami ka. City daw. 7, Kapatid man. 5, Hindi. 4, Nakapasok ko Saan na. daw? 3, 2, pagitna kayo. 1 up sa SG, 2 up sa Di na SG, ka-uwi. 3 up sa SG. Ano mo? Duga ako na Ano ko yung hinihit mo, boss? Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Okay, tira. Bang! Ubus! Nice. Grabe yung dots nila. Diba? IC ko, yung ICC. Yan no? Ready, 1 up, 2 up, 3 up, Yung 4 question up. ah. Pasok Tang mid. ina ano yan combo. Gure-raise pa yung kumad doon.
Bobo. Putang ina, Damage. minto na ako. Nice. 3, 2, 1, tara baba po. Kaliwa. Angat, ready, 1 up, 2 up, 3 up. Ay, Slow mo, Jo. nalaraban. Di tinamaan ng slow, gagi. Balik, Ba't kaya? Na-compute mo na ba? Bakit? balik, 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 Masyado balik. ako nakadikit sa pader. Balik, par, balik, balik, baba, par. Ay, nang. Sa Rubenjo. Hanap, Tang, ina mo. putang inang kunat naman yan. Ah, si Dito Jeff lang. pala yung number 7. Dito lang, dito lang. 3, 2, 1, tara, laser. Putang ina. Balik, Taka-semi. balik. Pata-semi pa. Damage mo na. Tara, pushin kasi ito ng S. It, guys, 3, search mo tara, tayo. pa R2 tayo. Laser. Balik. Kaya na. Yan na naman. Ayaw pa rin. Okay na, tara, balik, laser. Ang tako. Putang ina mo. Gusto mo, sitang ko na lang yan eh. Laser. Ayun, eh. Tarantado kayo. Yung bumaba oh. Saan Puta, binaba na eh. Wala kang pake. Pa R2 na. Wasak ka ni Ryan. Torto. Ready? 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Kaya naman nag-box. Nakuha mo ba si Taco Ray? Hindi ko napunta sa akin. Ako si Tara, Tako. try. Try Four. sa akin. Ilikot. In 4, 3, pasok R. 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. City do. 3, 2, 1, SG pa. SG pa. Gago. Pagsilin mo lang ako. Ano? Selis. Pasok. Pa City. Sumilip na ako ulit. Pasok. Tang. 3, Pabigil ako, Karma. 2, Tangin pa ako pre. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Tara. Hindi ko na alam bilang yan. Tirahin nyo na lang. Visit. Okay, pa-BL. Pa-BA. Pa-boom. Pasok. Ready. 1 up, 2 up, 3 up. Fuck. Pasok ka. Box tayo ha. 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Pasok. Huwag ka makancel. Pasok. City do. Tirahin nyo. Uy, gago sa Sa box. Saan yan, R? Lang po. Eh, Tira sa box ha. Ararar. Easy ako, bro. 3, 2, 1 8 up, 2 up, minutes, 3 up sa box. Putang ina. Gago, hindi naman. Ready pa sa SG pa. Tara, push tayo. R2 ha. 3, 2, 1, R2. Ay, nilag. Oh, balik. Anong balik? 3, 2, baba. To. Punta na mid yan, oh. Ito, ready. 1. Up. Pwede nagsabay. Pasok R. Angat ulit. Hindi ko nagsabay. Kami nagsabay. Baba ulit. Nakakaibigan na ayos Ay, ba? hilo na ba? Dito, baba ulit. Angat. Sila hindi nagsabay. 4, Angat saan ba? 3. Angat, uy. Dito balik. Gago. Asan kayo? 2. 1 up, 2 up, 3 up. Patay kami. Ito kanya-kanyang clash to. Sige, ubusin nyo. Awo. Pasok, mid. Hayop na yan. Doon pala sa taas yung angat nila. Ako Pasok, mid. tinigilan ni Easy 70. Ina mo. Nagpapa-MMR. Okay, Ikaw sa 3, Migi. 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Hindi tayo match nga. Gago. Ikaw yung ano yun, ha? Pasok mid muna. Kainis. Pasok pa lang ako. Ay, Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Ano na? Pasok ka sa loob. Ah, sige. Pasok. Pwede naman sa Migi. Pasok ka mid. Okay na lahat? Ayan, nice. Si Jan ha? Labas Hindi ka tayo dito, match. angat ka dito. 3, 2, 1, baba tayo, baba. Pababa. Laser. R-side, 1 up, 2 up, 3 up, tira. Hala. Aray ko, Tira. cancel ako. Gago. Tira pa. Sa laser ako nakatingin. Tong ino. Ready pa. Gago, inabot. Saka pa na patayakan. Aray ko. Balik si Box Sobra Mandago na- na matay. Hindi, pag nakakabitaw ako ng makasi. Putang ina, lagi ako napapatay na. Pasok mid. Pasok ka mid-lab. Didikitan ko pa lang ang hayop eh. Titik ako. Ay, Pabiel po. Bito MH. 3, 2, 1, baba po. Tangina Baba mo. pa kanan. Up. Pabiel ka muna. Atas. Dito muna. Makro. Taas gitna daw. Dalawa kasi taas yan.
Tara, 3, 2, 1, tara, laser. Laser. Ba't yung gano'n, Pops? Oh? Undecided eh. R2. R2 Wala MH ha. lang. Image mo na dito sa R2 taas. lang ah. Taka sa image 1. Image tayo. 3, 2, 1, bitaw image. Tara, baba, R1, image, R1. Patay, wala yung... Hindi, patay din sila. No? Wala nang kalaban. Puta, ina kasi. Yeah, image mo. Tara, baba. Babain nyo, pa-laser. Rata yan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Ubus na. 16, no? Gusto makasi bar. Ready, 1. Up. Mga takbo tong mga to. 4 minutes. Ginagawang marathon yung gago. 3, 2, 1, bitaw image. Baba. Pa-laser na. Laser na. Diyan ba, boss? Bakit natin man? 4 minutes pa na laser. Tara, paangat taas. Angat taas. Platform? Image, Oh, guys. low flat. Ito mo na? Low flat taas. MH Baka na. nandito. Gito. Image no. Puta, ina mo yan. Tara, makaka pa yan, Bon. Oh, anong gagawin? Huwag na lang natin pautihan para tipid si Panis. Panis. Wala ka ng perma party wax. Anim na lang, sisilip na ako eh. Nag-chat nga sa akin si si Boss Rick. Yung may nasa Tig daw top. si Mayo. Gagawa daw siya bago party. Ewan ko. Ambak pa lang. Anim pa ako. Bago mag-100. Wala ka na aksi ngayon, Waps. Depende ko na. Kwentuhan tayo ng mga sa Gago. buhay. Ano? Gagawin si kaibigan. Depende ko eh. Huwag dyan. Third yung ESG sa second yung Kanan ka na tayo? Uy, depende Dikit ko na. lang laban nila. Depende. Detect na ako. Yung laban nila. Eme. Laban nila. Dikit. Teka. Ayan na. Tara, 3 ton. Baba nga. Par 3. Kills din yan. Ayoko dyan. Choke point yun. Patay siya dun. Balik. Isa. Compress. Angat ulit. na lang yan. Okay, 3 minutes na yan. Baka Makaka-breathing ka namatay dito. ang tanga. Damage. Dito ata ako magta-top 10 guys. Kung aangat sila. Pero MH. possible hindi eh. Wala naman. Siko. MH tayo, MH. Ay, image na. Diyan ka, Bon, dito ako sa... Ano, dikit to. Nilaban nila. Sikit nga eh. Hit lang. Sisilip lang. 20. Lamang ng 20 yung Tanga lahat. Salis. Wala dito. Sila Wala na. lang kasi Pangat na magkasing dyan. lakas. Pangat na. Ready. Oy, wag masyadong malalim dyan. Lalim niyo ah. Ayun na, Noni. Wala, nag-clash. Sundutin natin. Nasa L yun, Bon. Gusto mo? Yan sila. Yeah, ready lang. Kanila na Tayo, yun. Gusto lang umabol. Kayo holder eh. Ayun. Kailangan natin maka-RP. Gago, gigero tayo eh. Inang nyawa na yan. Anong gigir? Gigirahin na yung Phoenix Birds? Sayang eh. Kanina pa ginagera nila. Palibasa. Ay, ganun ba? Para din sa FS nyo yan. Tambay ka kasi. Sige, enjoy naman na kayo mambugbog. Hindi. Wait lang, Sige, sabi ni Boss Rick. Ginawan mo pala si Badut eh. Hindi, gusto ko sanang Oh, di ka? pababain yung party nila mo. Papa MMR. Walang Oh, sa baba kayo. Ayan na, papunta na. Ayan na. Pangat na. Nasa L2. Yung Phoenix. Left and right, boss. Please lang. Third Hindi, time. bumalik. Try tayo? Mitch. Tara, baba tayo, Sige, Birds. sumunod kayo dun. Wala. Wait lang. Inom na ako. Mga ano lang, one. Nasa R na. Tara lang ako. Ay, andito yung S. Di, andito yung S. Sarap Andito yung S. SG. Andito yung Wag na, S. wag na. Huwag na. Delikado. Tagas tayo, ah. Mamamatay pa tayo. Ay, sige. Makakapatay tayo. Tayo pa Mamamatay. masisi. Diyan yung S. Diyan yung S. Uy, tabi! Muna tayo. Kasi po siya. Ready? 1 up, 2 up, 3 up. Uy, Mabing ako. Sige, iyo mo, ano ni, iyo mo. Tara. Ay, hindi. Wala na. Tara. Okay, MH tayo. 3, 2, 1, tara baba. Teka lang, tingnan ko muna yung Phoenix. Oh, Dito muna. Ready lang. Ay, Phoenix. Ito, Phoenix. Low flat. Ready? 1 up, 2 up, 3 up. Tira lang. Kahit saan nyo gusto. Gago ka. Okay, tira pa. Kaya pa ba to? Ano? Okay, laban dyan. Rumble. Hindi ako papasok. Royal Rumble yan. 1 up, Gago, 2 up, nagtapon pa 3 yung up. wish-wish eh.
Hala ka, Birds. Ay, sige, tira pa. Tayo nagigil. Pasok mid, patay tumagas ka. na. Birds, mid, tara. Di mo na ako ano. Wait, team ah. Sige, tira. Uy ka pa ba? Mid. Pababa. Pasok. Mitch. Tang ina, pornada pa yung ano ko ah. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, Ay, 5 up. kaya pa to sa mid. Si Fox, cancelin mo Fox. Let's do it. Ready, 1 up, 2 up, 3 up. Yung prebelo. Comboy. Ready. Sige, tara. Yan. Pasok mid. Ready, tira. Ay, Dito. Kamang ko. 1 hit. Ready, 1. Nakapiyog gago. Aray ko. Itong ina mo na top 1 pa yung tanga dun. Ayos. Uy, Birds, dapat ka mo. Okay, top 1. Top 1 si Mugi. Nawala yung score, hindi ko makita. Dito. Mugi, top 1, top 2, wiswis. 1, 4. Laglag ka, boss. Six ka nang. Baka ilaglag kita, putang ina mo. Babaguhin ko ba yung tax nito? Mag-RP ba? Nice ka, Bird. Wag na. Hindi, mamaya na. After Pagti na din yung tax nito. Wala ka, Bird. Okay lang. RP kayo. Trip. gusto na makarpi. Hindi, dito lang ako. Nag-focus Birds na Baka focus. kanina kita. Wag na. kita eh. Panlalaban nga pala ng takalan niya. Ngayon. No, ba? Nandito lang ako sa Oo, Discord Uy, gago naman to si Waps. No, ba? Pwede naman iyan mo, baguhin mo siguro sa announce mo lang doon sa ano, Puta, nandito lang ako. sa GC, sa Discord. Kung kailan Bago mo yung babag. internet ko yata, naglulok mo. Uy. Random mo lang. Galing mo talaga, Gol. Basta Noni. Tumatrash talk pa siya ng mga ibang school. Pag tinapong kita dun, hindi ka nila kunin. Ang ina, top 10 na sana Basic ako naman eh. daw.